Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin. Wal 'aqibatu lil muttaqin. Wala udwana illa 'alal zalimin. Salatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin Nabiyina Rasulina Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa atba'ihi ila yaumiddin. Raditu billahi rabba bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasulah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wa la fis sama' wa huwas samiul alim. Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wa la fis sama' wa huwas samiul alim. Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wa la fis sama' wa huwas samiul alim. Dengan melafazkan bismillahirrahmanirrahim dan mengikhlaskan niat kita masing-masing, mari kita berusaha untuk membuka diri, membuka hati, agar nur ilahi yang dipancarkan oleh Al-Quran dapat dengan mudah memasuki dan menembusi hati sanubari kita, untuk kita jadikan panduan dalam menjalani kehidupan di dunia, meraih kejayaan dunia dan akhirat. Amin. InsyaAllah kita akan teruskan siri kajian kita tadabbur surah Al-Mulk. Hari ini ayat yang ke-16. Selepas Allah memberitahu kepada kita tentang betapa besar kekuasaannya dan betapa besar nikmat dan anugerah yang Ia berikan kepada makhluknya, diciptakannya bumi sebagai dalul, diletakkannya di bumi segala apa yang diperlukan oleh makhluknya. Maka dalam ayat yang ke-16 ini Allah memberikan peringatan yang keras, amaran yang keras, bahwa Allah yang berkuasa menjadikan bumi selesa untuk dihuni, maka Allah juga yang berkuasa untuk menjadikan bumi menjadi punca bencana. Saya ulangi, sebagaimana Allah berkuasa menjadikan bumi tempat yang paling selesa bagi makhluk hidup, Allah juga berkuasa menjadikan bumi tempat yang paling berbahaya, boleh menimbulkan bencana, musibah. Ini memberikan mesej yang jelas, jika penghuni bumi, yakni manusia, patuh dan taat kepada Allah, maka Allah akan kehendaki bumi sentiasa selesa dihuni oleh kita.
Tetapi jika manusia yang jadi penghuni bumi sudah mulai berani menderhaka kepada Allah, tidak mematuhi perintah dan larangannya, maka Allah akan perintahkan bumi menjadi tempat yang paling tidak selesa. Berlakulah bencana di sana sini, musibah di sana sini, mulai daripada musibah yang kecil hingga bencana yang sangat dahsyat, sebagaimana yang Allah firmankan dalam ayat 16 ini. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Amintum man fis samai ay yakhsifa bikumul arda fa idza hiya tamur. Ini pertanyaan nih sebenarnya ya. Ayat ini ayat pertanyaan. Adakah? Itu dimulakan dengan huruf istifham. Adakah? Amintum, kamu merasa aman, merasa selesa, selama-lamanya sentiasa seperti ini. Matahari terbit di timur pagi hari, terbenam tengah di sebelah barat, boleh menghirup, menyedot oksigen dengan selesa, hujan cukup. Allah bertanya, apa kamu fikir selamanya kamu akan hidup selesa seperti ini? Senang, boleh baring, boleh tidur, boleh gelak ketawa. Man, akan siapa yang fis samai, di langit, terhadap penguasa langit. Ada yang memahami man di sini yakni Allah Subhanahu wa taala. Ada yang memahami man ini yakni para malaikat yang ditugaskannya. Tak apa, itu pembicaraan akidah. Karena bila yang ada di langit, sama ada yang dimaksudkan Allah atau malaikat yang ditugaskan oleh Allah, sudah berkehendak ayyakhsifa bikumul arda. Satu, khosafa yakhsifu itu makna asalnya yakni inqilabu dhahiri sathil ardi, terbaliknya permukaan bumi, sehingga yang di atas menjadi di bawah dan yang di bawah menjadi di atas. Itu makna khosafa, terbalik. Yang di atas berada di bawah dan yang bawah di atas. Bumi boleh menjadi seperti itu, sehingga apa yang ada di permukaannya akan tenggelam dan ditelan hidup-hidup. Satu. Yang kedua, fa idza hiya tamuru, maka idza, tiba-tiba. Idza di sini bukan maknanya apabila, tapi tiba-tiba. Namanya idza fujaiyah. Senang nak memahami kalimah idza ni, nak diartikan apabila ke, atau nak diartikan tiba-tiba ke, tengok apa kalimat selepasnya. Jika idza diikuti dengan fi'il, kata perbuatan dengan verb, maknanya apabila. Contoh, idza jaa nasrullah. Jaa itu fi'il, jaa itu verb, datang kan, tiba. Idza nazalal mataru, nazala itu turun, maknanya fi'il, dia verb. Maka idza maknanya apabila. Apabila hujan turun, apabila telah datang pertolongan Allah. Idza zulzilatil ardu, apabila telah diguncangkan bumi dengan sedahsyat-dahsyatnya. Tapi bila selepas idza ini isim, kata nama, noun, maka idza maknanya
tiba-tiba. Mudah kan bahasa Al-Quran? Contoh dalam ayat ini selepas idza apa? Kalimat selepas idza. Iya. Dalam ayat itu tengok ayatnya. Iya. Iya. Kan belajar Quran kena tengok Quran. Selepas idza hiya. Hiya maknanya apa? Dia. Dia. Hiya mana bumi ni dari mana? Ini cerita bahasa hiya itu maknanya dia, gitulah. Baik, dia ini verb ke, noun ke? Dia. Ia adalah isim kan? Isim dhamir. Karena hiya ini isim, idza yang diikuti dengan isim terjemahannya tiba-tiba. Cukup mudah. Kalau tak faham, sadaqallahul azim lah. Nah, ini kaidah, jadi perlu difahami, perlu difahami. Idza kan kadang-kadang kita terjemahkan apabila. Bila idza dikatakan bila, baik tengok selepasnya apa? Bila fi'il, diikuti fi'il, maknanya apa? Apabila. Bila selepas idza isim, maknanya tiba-tiba. Itu saja. Mudah kan? Ya, hanya perlu kenal isim tu apa ke bendanya, fi'il tu apalah spesiesnya, itu kena kenal lah. Tengok. Fa idza hiya, maka tiba-tiba dia. Dia memanglah maksudnya bumi. Itulah. Kan itu dhamir itu pronoun. Jadi mesti ada marjaknya. Maka tiba-tiba dia, yakni bumi, tamuru. Mara yamuru maurun. Mara yamuru ni mana syiddatul littirab wa taharruk. Goncangan yang sangat dahsyat. Bukan goncang sikit-sikit, tidak. Goncangan yang sangat dahsyat dan tidak teratur. Tidak atur maksudnya macam mana? Kalau bergoyang tu hanya kanan kiri, kanan kiri, kanan kiri, itu belum tamuru. Tapi lu kanan kiri atas bawah, kanan kiri atas bawah, depan belakang, wah. Itu mana goncangan apa di mananya? Contohnya misalnya, kalau gempa bumi itu katakanlah hanya kanan kiri depan belakang, gitu aja. Itu belum marayamuru. Ada jenis gempa bumi yang tanahnya bukan kanan kiri depan belakang, tapi apa namanya? Atas bawah. Jadi orang macam dilambungkan, macam. Dan ini pernah berlaku di Bali kalau tidak salah, dahulu tahun lupa saya. Gempa bumi tapi bukan macam ni, tapi macam di. Nah, sekarang kalau bumi itu kata kanan kiri depan belakang naik, itu namanya maro yamuru. Jadi sahabat lain sekali, ayat ini adalah ayat peringatan, ayat ancaman yang keras daripada Allah. Selepas Allah memberitahu kita dalam ayat 15, bumi dicipta sebagai tempat yang paling selesa, ya, paling selesa, paling nyaman. Karena segala keperluan yang ada di muka bumi telah tersedia. Walaupun bumi bergerak pantas, kita tidak terasa goncangannya. Selesa, boleh tidur, boleh itu, boleh tanam itu, boleh petik itu. Tetapi Allah yang berkuasa menciptakan bumi selesa untuk kita tinggal, Allah juga berkuasa menjadikan bumi terbalik, berpusing dan lain sebagainya. Ini amaran maksudnya, tapi saya katakan awal tadi, jika penghuni bumi ini patuh kepada Allah, ya, bumi Allah akan perintahkan untuk menjadi seperti ayat 15. Tapi jika penghuni bumi ini derhaka, degil, tak patuh, kufur, melanggar syariatullah, melanggar sunnatullah, ya, maka bumi akan seperti 16 ini.
Bermakna bumi yang kita tinggal seperti ini sekarang ini tidak selamanya akan seperti ini. Inilah. Dia akan bertukar menjadi bencana yang sangat dahsyat. Boleh jadi di bahagian bumi tertentu atau mungkin planet bumi itu sendiri digoncangkan. Dan sangat ngeri sekali karena dalam ini ada dua bentuk musibah yang akan berlaku di muka bumi. Satu namanya ayakhsifa bikumul ardo. Ada dua ya musibah yang mungkin yang Allah akan kendaki berlaku di bumi. Bencana itu yang satu yakni al-khusufu. Khosafa, khusuf. Yang kedua al-mauru. Inilah musibah yang mungkin berlaku di muka bumi bila Allah sudah menghendakinya. Dan kedua musibah ini sangat-sangat dahsyat. Lebih dahsyat daripada kemarau panjang. Lebih dahsyat daripada banjir. Lebih dahsyat daripada corona. Karena khusuf tadi apa maknanya? Tadi? Khosafah tadi apa maknanya? Terbalik. Ya, mana yang atas di bawah, yang bawah di atas. Itu baliklah. Jadi bila bumi berlaku seperti itu jamaah sekalian, apa yang ada di atasnya akan ditelan bulat-bulat. Dan ini pernah berlaku menimpa Qarun laknatullah alaih. Dan juga di bulan-bulan bumi yang lain. Yang paling dasar pada zaman Qarun lah. Ingat, jangan khusuf, ada istilah khusuful qamari. Apa artinya? Gerhana bulan, betul. Khusuful qamari kan mana gerhana bulan. Macam mana gerhana bulan disebut khusuf? Karena bulan tidak kelihatan kan? Bulan dia tertutup kan? Ketika bulan tertutup oleh bayangan inti bumi, bulan tak nampak, maka disebut khusuf. Jadi khusuf itu mana? Ya, apa yang ada yang asalnya nampak menjadi tak nampak. Apa yang asalnya zahir menjadi tak zahir lah. Menjadi tak zahir. Dan yang kedua, jenis bencana yang dahsyat yang mungkin Allah kendaki berlaku di bumi jika penghuni bumi ini sudah derhaka, al-mauru. Dalam ayat itu fa idza hiya tamur. Tamur itu fi'il, isim dia maurun. Maurun tadi apa? Goncangan yang sangat dahsyat dan tidak teratur. Kalau hanya kanan kiri itu belum ni. Memang dahsyat. Ini sudah kanan kiri naik turun kanan kiri. Dan mungkinkah itu berlaku? Bukan mustahil. Karena bumi memang dicipta oleh Allah, ada potensi untuk berlaku seperti itu. Ya, contoh yang kita mudah kenal lah jamaah sekalian. Dalam bahasa Arabnya dipanggil tasyilut turbah. Ya, kalau dalam bahasa Arab dipanggil tasyilut turbah. Tasyilut turbati. Saya kurang tahu istilahnya sebab dahulu masa belajar bahasa Arab. Tasyilut turbah ini apa ya? Pencairan tanah, mencairnya tanah. Jamaah sekalian, yang biasa kita dengar biasanya yang mengalir itu apa? Yang bergerak mengalir. Lava lagi. Sungai. Ya ayo itu aja lah. Air aja lah. Biarkan air kan yang boleh mengalir. Macam kan bergerak dari satu tempat yang lain. Tahukah kita jamaah sekalian, tanah pun boleh seperti itu. Tanah itu bergerak terputus dari tempat kemudian
Jadi mana-mana mungkin bila ada bangunan di atas tanah itu, ada masjid ke, ada apa, ya ikut. Itu namanya tasyilut turab. Apa istilah? Saya yakin mungkin jamaah dahulu pernah belajar subjek geologi, tahu dah tu. Apa tu Inggeris? Ada istilah apa namanya geologi tu? Liquefaction. Betul? Liquefaction. Jadi apa namanya? Ya likuifaksi. Jadi pergerakan tanah bukan gerak kanan kiri, tapi tanah itu mengalir, bergerak dan membawa sama semua yang ada di atasnya. Kalau pokok-pokok lah, kalau bangunan-bangunan dan ini pernah berlaku. Selalu khasnya di negeri Indonesia, Sebab Malaysia lain, tanahnya lain. Indonesia ini jadi negara yang betul-betul di atas, memanjang negara tanah dia, banyak daripada apa dia? Cincin api, ring of fire. Ya, negara Indonesia ini mulai dari hujung Sumatera sampailah ke Kepulauan itu, bawah itu adalah cincin api. Sebab itu di negeri yang paling banyak gempa bumi, paling banyak gunung berapi, di situlah. Dan pernah berlaku, bahkan tahun berapa itu, ya boleh katakan di daerah saya lah. Masa itu saya hampir-hampir nak tengok sendiri. Pasal satu kampung tiba-tiba bergerak macam lori lah. Ya runtuh habislah. Rumah hancur, orang hampir satu kampung tiba bergerak. Macam terputus ikatan yang mengikat bumi itu dan meranapkan segala-galanya. Nah, itu yang dipanggil tamur. Dalam ini satu di antara kesannya. Dalam bahasa Arabnya tasyilut turab. Tasyilut turab. Tasyil itu mengalir lah, turab itu turab lah. Turbah. Turbah ya. Nah, jadi soil liquefaction mungkinlah dalam istilah geologi. Soil kan turbah. Liquefaction. Dan bumi memang dicipta oleh Allah, punya potensi untuk seperti itu. Bumi bukan macam batu. Bumi ini karena Quran wal ardi dzatis sada' dalam surah Tariq, apa dia? Wal ardi dzatis sada'i, surah Tariq. Dan demi bumi dzatis sada'i yang mempunyai, mana soda? Sod'un, sodal ain. Kalau penyakit sod itu yakni sakit kepala yang macam nak pecah tu, kepala yang yang super migraine atasnya. Migraine masih boleh tahan. Kepala yang macam nak, nah itu sudah. Nah, bumi ini punya potensi untuk pecah. Dan memang bumi diciptakan oleh Allah boleh merekah. Peringkat merekah yang peringkat kecil sehingga benih boleh tumbuh. Betul? Itu kecil. Peringkat besarnya itu tadi. Tasyilut turab. Apatah lagi bumi ini bukan terdiri pada benda yang sama, tapi bumi terdiri pada kepingan-kepingan yang berbeza-beza. Bahasa mudahnya, kalau orang buat gasing, biasanya gasing itu terbuat daripada benda yang solid atau benda yang macam kuih lapis? Solid ya? Solid ya, batu awal, batu pula, kayu ke apa ni. Jadi bukan kita buat gasing, kita buat daripada apa nama plywood, ditimbuk, tidak pecah-pecah kan? Tidak berlapis-lapis kan? Sekarang apa kata jika gasing yang berpusing itu kita buat daripada kepingan-kepingan kayu, sapuan kayu, keping-keping, kita hancur kan? Ibarat macam kuih lapis lah. Tahukah kita bumi itu macam kuih lapis tu, berlapis-lapis, tapi kuatlah ikatannya. Suatu saat kuih lapis, yang namanya lapisan boleh boleh bergerak, apalagi bumi terus berpusing. Nah, bila berpusing itulah akan berlaku maurun.
Kan biasanya gempa bumi yang biasa berlaku ya karena pergeseran lempeng-lempeng bumi lah. Kerak-kerak bumi. Kerak bumi. Apa kerak bumi ya? Istilahnya. Tahu kerak bumi? Kerak bumi lah. Keras. Keras. Oh, kerak tak tahu, keras tahu pula. Allahu Akbar. Wah, saya coba menghindari itu. Yang keras tahu, yang kerak tak tahu. Bunyi hampir sama kan memang. Daripada itu, tengok ayatnya. Saya tunjukkan yang bawah bumi ini macam kue lapis. Jadi bukan solid macam papan, macam kayu, macam besi. Dia bulat tapi berlapis-lapis, dan lapisan itu tidak sama. Kemudian dipusingkan dengan kelajuan yang maha dahsyat. Maknanya bumi punya potensi untuk bayangkanlah. Ayatnya coba lihat surah Ar-Ra'du. Ar-Ra'du. Ayat yang keempat. Ar-Ra'du ayat 4. Dalam surah Ar-Ra'du ayat yang keempat, di situ ada firman Allah yang berbunyi, a'udzubillahi minasyaitonirrajim, wa fil ardi qita'um mutajawirat. Ada? Cari sampai jumpa. Jangan tengok permulaan, tak ada, tak jumpa. Bacalah sampai habis, jumpalah ayat tu. Wa fil ardi qita'um mutajawirat. Terjemahannya, wa fil ardi, dan di bumi. Allah nak tunjukkan kekuasaannya, nak tunjukkan ayatnya. Allah suruh kita memperhatikan bumi, planet bumi yang kita tinggal ini. Di bumi ini Allah kata apa? Qita'un. Apa makna qita'? Qita' jamak daripada qit'ah. Qit'ah maknanya keratan. Qit'ah maknanya potongan. Qit'ah maknanya kalau umpamanya orang nak apa ya? Ya macam plywood pula, sekeping, kemudian dua keping, macam tu. Kalau kayu sepotong sekerat. Itu namanya qit'ah. Jamaknya qita'. Jadi bukan terbuat tercipta dari satu jenis bahan saja, tapi dari banyak qita' dan mutajawirat. Coba apa makna mutajawirat di situ? Berdampingan. Jemaah sekalian, begini ya. Sesuatu yang bercampur, ada banyak benda dan bercampur, dalam bahasa Arabnya yakni mukhalatah. Contoh, jamaah buat kue, di situ ada tepung, ada garam, ada gula, ada minyak, ada macam-macam lah. Serbuk itu, kemudian kita blend, itu namanya mukhalatah. Sudah campur aduk kan? Yang mutajawirah ini sesuatu yang berdampingan tapi berbeza-beza jenisnya. Saya ulangi, mutajawirah yakni sesuatu yang berdampingan, berkat, tapi berbeza-beza jenisnya. Kalau berdampingan katalah umpamanya plywood disusun, itu bukan mutajawirah, karena plywood 10 keping sama. Tapi kalau yang ini plywood, yang sebelahnya papan kayu jati, yang sebelahnya zinc, yang sebelahnya, lepas itu dijadikan satu, diikat jadi satu, itu namanya
mutajawirah. Ini bahasa saintifik jemaah sekalian. Dan saya masih ingat ayat ini dahulu di masa belajar dimasukkan dalam ayat-ayat geologi. Jadi saya cuba menyampaikan itu. Ayat ini dahulu masa belajar tafsir dikatakan ayat-ayat geologi. Mutajawirah, ada banyak benda, kepingan-kepingan yang berdampingan, yang saling melekat tetapi berbeza jenisnya, berbeza mungkin selnya, berbeza mungkin. Ya, contoh ini, coba perhatikan secara ringkaslah. Katalah ini bumi, tak payah penuhlah, separuh saja. Bumi berlapis-lapis. Yang paling luar ya kita panggil kerak bumi itulah. Dipanggil crust tu. Yang kita panggil sebagai crust tu yang paling luar sekali. Kerak bumi. Yang ya lebih kurang ketebalannya 100 km. Kerak bumi, kerak yang kita duduk tanah ni lah. Ke dalam itu tebalnya lebih kurang 100 km, bukan 100 meter. Ya, di kerasnya itu, dia punya keras yang kerak yang keras. Jadi biar mudah faham, kerak yang keras. Baik, kan udara pun berlapis-lapis ya. Dulu kita pelajari sama berlapis-lapis kan. Lapisan udara kita sebagai atmosfera kan. Atmosfera. Bumi yang berlapis-lapis itu dipanggil litosfera. Berlapis juga, litosfera. Dan kerak yang paling luar sekali yang kita duduk ini, yang kita korek itu, dah buat rumah, buat ada tanah, ketebalannya lebih kurang 100 km. Tebal ke tak tebal ya? Agaknya kalau kita korek tembus kau. Tu yang paling atas sekali itu. Nipis saja sebenarnya. Bawah kerak bumi, bawah keras ini, bawah kerak bumi yang keras ini, barulah ada yang disebut mantel. Selimut. Bahasa Melayunya selimut leh. Selimut. Kenapa? Karena ia menyelimuti apa yang ada di bawahnya. Dan mantel ini tak sama sifatnya dengan kerak bumi yang di atasnya, tapi melekat berdampingan. Ketebalannya luar biasa. Ketebalannya yaitu 2900 km. Itu yang kedua tu. 2900 km. Tebal mantel tu, selimut bumi itu. Sangat tebal. Kita tidak mungkin menggali buat lubang sampai situ, tak mungkin. Terbakar kita. Bakar kita. Bawahnya lagi ada namanya outer core. Inti luar. Outer core, inti luaran. Bawah itu lagi. Yang ketebalannya yakni lebih kurang 100 km. Barulah bawah sekali inner core, inti dalam, dah sampai ke perut bumi yang sangat panas, yang panasnya sama dengan panas matahari. Inti bumi tengah-tengah itu dia punya temperature dia sama dengan luar matahari, sangat panas. Sehingga kita ada graviti, kita ada pusing. Dan ini dipusingkan oleh dengan kelajuan yang sangat dahsyat. Bayangkan, benda yang berlapis-lapis digerakkan berpusing macam gasing dengan kelajuan yang maha dahsyat. Dahsyat karena di khatulistiwa saja pergerakan bumi, pusing bumi, yakni 1000 batu kilometer 1 jam. Lebih kurang 1666 km 1 jam. Salahnya di khatulistiwa lah.
Kalau kita di utara sedikit, ya mungkin kurang sedikit lah. Laju. Bayangkan, naik kapal terbang berapa tu kelajuannya? Kapal terbang yang biasa jamaah naik itulah, yang tiap minggu naik itulah. Berapa kelajuan dia? Yang ni lah yang kapal terbang penumpang lah, bukan fighter jet lain. Ya kadang 800, 900 itu kan kata pilot yang umumkan. Dengan kelajuan 800, 900, jaranglah 1000 ke atas, jaranglah. Mungkin Concorde dulu. Sekarang Concorde sudah innalillah, jadi tak masuk lagi lah. Itu pun kita terasa laju. Buktinya dari kota ini ke sekejap. Bumi kita berpusing-pusingan itu di Khatulistiwa 1000 batu 1 jam. Sangat laju. Itu belum lagi ketika bumi mengelilingi matahari, berevolusi untuk melakukan satu pusingan mengelilingi matahari 1 tahun itulah. Menempuh jutaan kilometer. Sekarang Anda bayangkan, ibarat gasing dibuat daripada beberapa lapisan yang berbeza. Ada yang keras, ada yang lembut, ada yang cair. Tahukah jamakan, yang bagian yang itu outer core itu bentuknya cairan yang sangat panas. Sementara yang paling inti sekali itu bentuknya logam yang sangat keras dan panasnya luar biasa. Tiba-tiba dipusingkan sehingga Allah kata bumi itu kitoon mutajawirat, berdiri pada potongan-potongan yang keterusan tapi berdampingan tapi ini berbeza-beza nih, sehingga ada potensi untuk soda, untuk pecah, untuk gitu. Contoh kecil, bila lempengan itu katalah ya pecah gitu, bergeser, berlakulah gempa bumi. Kalau kisah itu katalah di lempengan di bawah laut sana, ya akhirnya timbullah tsunami. Itu yang kecil. Bagaimana kalau yang dahsyat? Boleh menenggelamkan manusia atau boleh apa istilahnya ya? Ya, membenamkan korun dahululah. Ini hakikat kauniyah yang Allah beritahukan kepada kita. Artinya kita ini sebenarnya duduk di atas tempat planet bumi yang sebetulnya tidaklah selamat sangat jika Allah kehendaki. Itu maksudnya, jika Allah kehendaki, mudah retak, mudah bergegar, mudah goncang jika Allah kehendaki. Sebab itu ayat ini disebut dalam ayat ke-16 yang sebelumnya Allah kata bumi ini selesa, kamu kena syukur kamu. Tapi bila penghuninya degil, ya bumi diarah oleh Allah, baik bumi, sekarang aku benarkan kamu untuk batuk. Ya, bila bumi batuk aja lari kita macam kan. Tu gunung berapi itu bumi batuk lah. Wah, lari semuanya. Lari. Itu baru batuk. Itu kan keluar kan magma dia semuanya. Lari tentang pokang jemaah sekalian. Tengok ketika tentera Amerika yang ada army base di Filipina. Orang Filipina dah tak suka mereka punya army base di situ, disuruh keluar tak nak, suruh keluar tak nak. Akhirnya Amerika keluar pasal dihalau oleh rakyat Filipina atau siapa? Dihalau oleh gunung berapi yang batuk. Dan gunung itu sudah lama tidak batuk. Kan gunung berapi di Filipina tak jauh daripada army base Amerika. Dah lama gunung berapi itu sudah dianggap tidak lagi berapi, bukan lagi volcano. Dah jinak lah. Tiba-tiba Allah suruh, gunung, kamu tidur lama sangat, sekarang coba batuk 2 kali. Lari itu Amerika sampai sekarang. Itu baru batuk, belum. Coba kalau bumi sudah agogo. Iya. Sebab bila ago ni dahsyat ni jamaah sekalian. Sebab bayangkan ya, antara yang keras dengan yang lembut, yang cairan. Coba macam mana? Sehingga saya kata tadi, kemungkinan untuk bumi itu bergoncang dengan sangat dahsyat, kemudian untuk bumi itu berpecah belah sangat-sangat besar. Memang potensi bumi ada itu.
Jika hingga hari ini bumi masih terasa selesa, pasal apa? Allah belum kehendaki Allah masih kehendaki, okey, kamu diam-diam. Allah masih perlakukan bumi seperti mana ayat 15. Tapi tidak selamanya Allah akan memperlakukan bumi sebagaimana ayat 15. Suatu hari bila tiba masanya dan Allah kehendaki, bumi akan menjadi seperti mana ayat. Dan ini luar biasa nih jamaah sekalian nih. Kita hanya di luar itu saja. Di luar. Bayangkan kalau yang goncang dan goncang itu berpunca daripada yang paling bawah. Baik, saya nak tanya sekarang. Saya yakin jamaah faham ini. Ilmu fisik ini pasti sama paham. Kalau ada roda, bumi macam roda kan? Bulat kan? Bulat. Ini titik pusatnya. Ini jari-jari. Katakanlah, bila roda itu berpusing, mana yang lebih laju pusingannya? Sini atau sini? Yang di luar atau yang di senternya? Yang laju. Yang pusingannya laju. Yang di tengah, yang di titik pusing atau yang di luar? Yang di luar. Di dalam pusingnya perlahan aja, tapi yang di luar, betul tak? Semakin mendekati titik pusat tidak ada pergerakan. Kan begitu fisik dahulu, cikgu fisik maju. Roda, ambil roda basikal ke apa, lalu pusingkan. Tengok, lepas tu bagi tanda yang di luar tu bola diikat dengan apa ke kain, lu pusingkan. Di luar itu pusing, tapi kalau yang di tengah, ya karena nisbahnya tidak sama. Ini bermakna makin mendekati titik pusatnya tidak ada pergerakan. Sekarang kalau yang di tengah itu katalah berpusing 10 km 1 jam, katalah yang di tengah. Yang di luar agaknya berapa? Tak tahulah, berkali kali ganda. Betul. Nah sekarang bagaimana jika sekiranya yang berlaku pergeseran itu di sini? Bumi yang bergerak itu bukan lagi di lempeng bumi ini, bukan di kerak yang keras tu, tapi pada otak core di sini. Sini yang bergerak. Apa yang berlaku di sini? Terbang ya mas sekalian. Selama ini gempa bumi hanya berlaku yang di atas ini yang gerak. Sini tenang-tenang saja. Di sini tenang-tenang saja, tapi hanya di sini pun sudah Allah, berlaku tsunami lah, berlaku itulah. Ya. Sebab itu kedalaman gempa bumi biasanya ya boleh diukur, sekian kilometer di sini, 10 kilometer di bawah paras air laut. Kan begitu pusat gempa bumi. Itu pun di atas bumi sudah berlaku kerusakan dasar. Sekarang apa kata jika goncang itu berada pada yang bawah ini, yang outer core atau dalam peringkat mantelnya yang hancur lebur bumi itu. Jadi bila Allah kata apabila bumi aku telah diguncang dasar, itu sangat-sangat mungkin dari segi sains, sangat mungkin. Kita wajib yakin betul, tapi kalau kita kaji dari sudut sains pasti berlaku. Boleh, memang. Sedangkan kita tak mungkin sampai ke bawah itu. Tapi pakar-pakar geologi sudah beritahu kita ada di situ, ya, ada di situ. Ya bayangkan macam mana kita nak menebuk bumi hingga sedalam 100 km. Kalau kita nak melepasi tanah lah. Kalau kita buat lubang hingga tidak lagi menyentuh tanah, kena buat lubang sedalam 100 km baru tak jumpa tanah, baru jumpa mantelnya, selimutnya. Tapi mungkinkah sampai 100 km? Mungkin agaknya. Rusia pernah buat sumur lubang berapa tu yang dianggap terdalam di di dunia. Rusia akan pecah rekod. Ya. Hingga hari inilah yang merupakan penggalian bumi yang terdalam sekali, karena dia nak mencari minyak.
itu dilakukan oleh syarikat minyak Exxon. Syarikat minyak Exxon itu pernah apa dia itu? Grill ya, cari minyak tu apa namanya? Dan itu Exxon telah membuat galian mencari minyak dianggap yang terdalam dalam sejarah galian minyak. Itu pun Exxon baru berjaya menggali dalam kedalaman 12.275 meter. Mana berapa tu? 12 kilometer. Itu dianggap paling dalam. Exxon pun punya rekod. Gara-gara nak cari minyak mah. Itu pun bukan orang yang menggali. Tak ada orang di sini. Coba kalau orang kata di hujung penggalinya itu dah sodakolahu awal-awal. Iya. Sedangkan ketebalan kerak yang keras 100 kilometer. Exxon baru menggali sedalam 12 kilometer. Itu pun dianggap yang paling dalam. Minyak sudah ada di situ. Kalau gali terus minyak malah tak ada, yang ada mantel isinya, gas yang sangat panas, cairan yang sangat menggelegak. Dan pasti akan terbakar. Sehingga tidak mungkin orang akan tebuk bumi daripada sini tembus Amerika. Tidak mungkin. Tidak mungkin. Nah, inilah yang Al-Quran katakan. Bumi aku ciptakan, kata Allah, qita'un mutajawirat. Belum apa-apa dah bergetar tu. Tengok tu. Itu baru gegaran itu dah. Ya, saya ulangi, Allah memberitahu pada kita, memaklumatkan pada kita, dalam bumi ini, bumi yang kamu tempat ini, wahai manusia, ya, aku ciptakan, dia ada terbentuk dari qita'un. Ini kita, ini kit'ah, potongan, keratan yang mutajawirah, yang berkaitan, menempel lah, saling menempel, tetapi berbeza jenis, berbeza sifatnya. Dan ini telah dibuktikan oleh pakar-pakar geologi. Kenapa? Sehingga mudah sangat. Adapun bencana alam seperti mana gempa bumi yang selalu ada, juga memberikan tsunami, itu sebenarnya hanya pergeseran bergerak yang di atas sekali itu saja. Baru ada di atas sekali. Daripada kerak bumi yang keras itu. Kerak bumi yang keras. Belum sampai ke bawah. Ke bawah itu, dan itu akhirnya bumi itu boleh berpusing dengan dasar. Bumi ada gravity, bumi ada magnetnya dan sebagainya, ya karena ada dicipta oleh Allah SWT itu. Intinya itu, pusatnya itu, temperaturenya sama dengan matahari. Mana tidak mungkin ada makhluk hidup. Tapi kita di luar boleh ada salji, boleh senyum-senyum, boleh ini, boleh kenduri, boleh kenduri, boleh nyanyi-nyanyi. Wah, kalau dinampakkan yang di bawah dan macam mana bumi ini dicipta, ngeri ya Mas Ilan, sangat ngeri. Tapi itulah Allah Maha Kuasa, Allah Maha Adil, Allah Maha Pengasih, Maha Penyayang, Maha Pengasih, Maha Penyayang. Jadi Allah hingga saat ini, paling tidak hingga saat inilah, masih menghendaki bumi ini seperti mana ayat 15. Ayat sebelumnya itulah. Tapi suatu saat bila tiba masanya, Allah menghendaki bumi akan berubah menjadi ayat 16. Dan itu luar biasa. Dan ini pernah berlaku itulah. Zaman, ya kalau yang contoh yang paling mudah zaman Qarun dah, betul-betul bumi itu tiba-tiba runtuh yang atas ke bawah. Dia ditertelan, dia dan satu kampung, bahkan menjadi Tasik sekarang kan, jadi Tasik. Kalau yang kecil-kecilan, yaitu tadi nih, ini yang kecil-kecilan, tasyilut turbah, ini kecil-kecilan. Tahap yang kecil itu pun sudah dahsyat. Karena bayangkan kalau ada tasyilut turbah, cairan tanah, soil liquefaction,
Satu kampung itu bergerak macam sampan. Saya lupa nama kampung itu. Sebenarnya tidak di daerah saya, asal saya sana. Waktu saya ambil, bukan ini Tanah Jawa, bukan yang di Palu gempa bumi. Satu kampung, betul-betul satu kampung ya Mas kan. Dan ada rumah, ada sekolah, ada balai raya. Tiba-tiba malam hari bergerak macam kapal, macam kapal. Ya, akhirnya runtuh. Dah bergerak itu satu hal. Bukan bergerak itu bumi terus dalam keadaan itu pecah pula, pecahnya rumahnya tu. Sehingga semua, ya lebih kurang satu kampung. Dan mati kebanyakannya, dan mayatnya pun tidak semua dapat dijumpai karena tertimbus sangat dalam. Jadi bahaya kalau kita korek-korek katanya dengan jalan apapun, nanti tanah itu undur lagi, mungkin yang mengorek pun akan kolu juga. Ya akhirnya juga jadi tanah kubur barulah. Itu sangat dasar. Itu baru tasyilut turbah. Itu sering berlaku khasnya di Indonesia, karena saya tadi Indonesia itu ya ini negara yang berada di atas tuh ring of fire, sehingga selalu berlaku gempa bumi, sehingga banyak gunung-gunung berapi. Bila sini sudah meletus, di sini mesti tersentuh, meletus lagi, kan begitu. Ingat ketika Aceh dahulu berlaku tsunami, hingga ke Medan sampai Sumatera sampai Belajar, semua terkesan karena bawah itu ya ring lah, jadi bahkan di Tanah Jawa mungkin jamaah dengar banyak masjid di Pulau Jawa waktu itu selepas berlaku tsunami beberapa tahun kemudian, banyak masjid-masjid diarahkan untuk membetulkan semula arah kiblat, karena arah kiblat bertukar. Bukan yang buat masjid dahulu dia tak tahu arah kiblat, kiblat itu asalnya dia betul ke sana, tapi karena berlaku gempa sehingga bumi tanahnya macam tu, sehingga arah kiblat yang asalnya ke sana jadi ke sana. So macam mana? Jadi terpaksalah kiblat dibetulkan semula, sehingga soft masjid menjadi tak cantik lah. Bukan itu saja, ada satu pulau di sebelah barat Sumatera sana hilang. Jadi Indonesia kehilangan satu pulau gara-gara tsunami. Itu baru tsunami. Satu pulau. Maksudnya musibah itu hanya berlaku di permukaan. Dan itu peringatan daripada Allah sebetulnya, karena bumi ini patuh kepada apa peraturan yang Allah tetapkan buatnya. Namanya sunnatullah. Allah ingatkan kita jemaah sekalian. Baik. Saya sambung dengan ayat selepasnya supaya nanti kita boleh simpulkan dengan mudah. Ayat selepasnya yakni ayat 17, Allah berfirman, amintum man fis samai ayyursila alaikum hasiba. Ini pertanyaan lagi ya. Fasata'lamuna kaifa nadhir. Bahkan adakah kamu merasa aman, kamu merasa selesa, hidup senang, boleh gelak-gelak? Man fis samai, daripada siapa yang berkuasa di langit, sama ada maksudnya Allah atau malaikat yang ditugaskan, itu perbincangan akidah. Ayyursila, bila yang berkuasa di langit ini mengutuskan, mengantar atas kamu hasiba. Apa mana hasiba? Hasib. Hasobun itu makna asal kerikil, batu kecil. Hasob itu makna asal. Apakah kamu merasa aman jika Allah yang berkuasa di langit ini akan mengirimkan kamu, menghantar kamu batu kerikil? Ya. Hasob mana asal batu. Kalau batu bahasanya apa? Batu. Hajarun kan? Batu hajarun. Kalau batu hitam, mesti kenal namanya hajar asfalt, pernah cium.
Kalau batu itu kecil yang untuk buat jalan, untuk buat rumah, yang kecil itulah yang dipecahkan dia. Kita panggil apa, kerikil ya. Itu namanya hasobun. Kalau besar, hajarun. Nabi pernah bersabda, naha Rasul sallallahu alaihi wasallam an bai'il hasab. Nabi melarang jual beli kerikil. Kalau orang tak belajar hadis, baru baca mungkin kesimpulannya salah. Hadis itu sahih. Nabi melarang jual beli hasab, jual beli kerikil. Kalau kita tak belajar, hanya baca, pasti kesan, rupanya haram jual beli kerikil rupanya. Lalu kenapa kita ini? Kita suka beli kan? Maksudnya bukan begitu. Sebab itu hadis tak boleh disimpulkan hanya dengan membaca. Wah, itu bahaya, sangat bahaya. Kena belajar. Pada zaman Nabi, salah satu cara jual beli, praktik jual beli jahiliyah, jamaah sekalian, macam yang berlaku yang biasanya ada berlaku di fun fair itulah. Ada fun fair, ada pertunjukan, lalu kita bayar RM10, RM10 ada dibagi apa? 5 apa tu? Untuk baling-baling tu apa nama tu? Ya, token ke apa, punya token. Okey, RM10 dapat 5 token. Encik baling. Depan tu ada TV, ada handphone, ada iPhone, ada tisu. Ada getah. Di sana tu ada bungkus tu, ada bungkusan yang dalam bungkus tu adalah serunding, adalah belacan. Baling mana tak? Lalu tu baling. Cung. Mana yang terkena itu, ambil lah. Habis RM50 dapat belacan aja. Habis nak baling handphonenya di belakang. Macam mana nak kena? Itu judi jemaah sekalian, haram. Pada zaman jahiliyah, bila nak beli barang atau nak jual barang atau apa, caranya begini. Katalah ada orang nak masuk kedai nak jual baju, nak beli baju. Oleh si pekedai, okey, dibagi. Di apa namanya jual. Kau nak beli baju berapa? Oh, harga baju katalah 100 dirham. Okey, 100 dirham. Bayar dahulu. Lepas itu orang tu dibagi kerikil. Si pembeli, kamu baling pada baju yang digantung banyak itu. Dan baju yang digantung banyak tadi, harganya macam-macam. Kualitinya bermacam-macam. Ada yang cantik, ada yang biasa, ada yang murah, ada yang namanya. Lalu suruh baling dengan batu tadi. Jom. Kalau terkena baju yang mahal, ambil yang mahal. Untung. Hanya dengan bayar 100, dapat baju yang nilainya 500. Untung. Tapi kalau baling, hanya kena baju pasar malam, ya nasib lah. Demikian juga kalau orang nak beli tanah. Kawan, saya nak beli tanah lah. Okey, saya dengar awak jual tanah, betul? Berapa you nak beli tanah? Ya, saya nak bilang ini duitnya. Ada 1000 dirham ni. Okey, 1000 dirham. Tanah mana yang jual? Itu. Okey, sekarang ini batu, kamu baling. Di mana batu itu jatuh, itulah tanah kamu. Kamu beli. Dari sini. Kalau balingnya kuat, jauh dan dapat tanah yang luas. Untung nanti hanya dengan 1000 dirham. Kalau balingnya tak kuat, rugi, bayar 1000 dapat segitu aja. Tapi kalau nak baling pula tersangkut kat telinga, jatuh depan, itulah, ambillah itu tanah kamu. 1000 dirham lenyap, dapatlah 1 kaki. Sebab batu tadi jatuh. Dengan seperti Nabi kata melarang jual beli kerikil, itu di situ maksudnya. Seperti yang tadilah di masa pasar apa? Wah, bukan pasar malam, fun fair ya. Itu sebenarnya patut diharamkan jemaah sekalian. Itu judi. Yang peliknya mak bapaknya yang suruh anak judi. Anak seronok, "Ni mak begini. Habis lagi RM10, RM20. Oh, ni hanya dapat tisu je." Nah, hasobun itu batu kerikil. Ya, hasiban iaitu tadilah. Adakah kamu merasa selamat, merasa aman daripada zat yang menguasai di langit,
bila ia menghendaki, ia akan mengutuskan, mengirimkan, mengantarkan ke atas kamu batu-batu kerikil, hujan batu. Maknanya azab musibah datang dari atas langit. Fasata'lamuna kaifa nadhir. Dan pasti kamu akan mengetahui betapa dahsyatnya peringatan aku. Baik. Untuk sebagai pembelaan, kita ingin gabungkan ayat 16 dengan 17. Ayat 16 dan 17 cerita tentang amaran yang bermusibah kan, bencana kan, bencana, musibah, azab. Ayat 16 cerita tentang azab yang datang dari bumi, bawah kita lah. Ayat 17 amaran Allah tentang azab yang datang dari atas. Betul? Maknanya kita ni macam mana ya? Kita di antara bawah dan di antara atas. Mana bawah kita boleh menimbulkan bencana, atas kita pun ayo, kita ni tersepit jemaah sekalian. Sebab itu Allah tanya, amintum, ada kamu merasa aman? Kalau bahasa anak muda lah, amintum maknanya kalau bahasa anak muda, lu fikir lu selamat. Macam tu. Tu kalau bahasa anak muda. Lu fikir lu selamat. Sebenarnya kita ini hidup, tempat kita tinggal, kita ini betul-betul di antara dua sumber punca musibah. Dari atas pun boleh, dari bawah pun boleh. Ini amaran Allah. Jika kita tidak mensyukuri nikmat Allah yang Allah sebut dalam ayat 15. Dan amaran Allah ini disebutkan Allah dengan sangat jelas jemaah sekalian. Coba rujuk ayatnya, surah Al-An'am ayat 65. Dua ayat ini, ayat 16 dan ayat 17. Ayat 16 cerita tentang azab yang turun dari bawah, yang berlaku dari bawah kita, bumi. Ayat 17 azab yang turun dari atas, dari langit. Nah, kedua-dua ini disebutkan oleh Allah dalam surah Al-An'am ayat 65. Ikutkan ya ayat-ayatnya supaya nanti dapat gambaran yang penuh berdasarkan ayat Al-Quran. 65. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Qul huwal qadiru ala an yab'atha 'alaikum 'adzaban min fawqikum aw min tahti arjulikum aw yalbisakum syi'an wa yudhiqa ba'dakum ba'sa ba'd. Unzur kaifa nusarriful ayati la'allahum yafqahun. Qul, katakan wahai Muhammad, beritahu kepada umatmu, huwa dia Allah, Al-Qadir, maha berkuasa, ala ayyab'atha, atas membangkitkan, mengutuskan, menimpakan, alaikum, atas kamu wahai manusia, adaban, azab. Allah berkuasa menimpakan azab atas kamu. Azab dari mana? Min fauqikum. Apa tu? Azab dari yang datang dari atas kita. Ini ayat yang berapa nih dalam surah Al-Mulk? Azab dari atas. Ayat 17. Begitulah cara mengingat Al-Quran tu, macam itulah jemaah sekalian. Ambil banyak ayat, nanti kita simpulkan. Adakah hanya azab di atas saja? Tidak. Au min tahti arjulikum, atau azab yang datang dari bawah kaki kamu. Ayat berapa surah Al-Mulk? Ayat 16. Masya Allah. Dan sebutkanlah ayat dari bawah tadi sebutkan bumi khusuf atau bumi maur. Betul kan? Itu azab dari bawah. Bumi boleh mengalami khusuf atau bumi akan maur. Dua saja. Ingat istilah Arabnya.
InsyaAllah mudah diingat. Adapun azab dari atas Allah sebut apa? Hasiban tadi kan. Ayursilaikum hasiban. Allah hantam kita daripada benda-benda keras yang datang dari atas kita. Dan tentu luar biasa. Bagaimana batu itu nanti saya jelaskan. Hujan, kalau hujan batu ais itu biasa dengar. Ini batu betul. Macam mana mungkin boleh hujan batu betul? Bukan batu ais batu bukan ya. Kalau batu ais batu itu biasa dengar. Ini batu betul. Dan bukan hanya sebesar kerikil yang boleh membalikkan bumi. Orang itu boleh tenggelam ke perut bumi. Dan ini berlaku dalam sejarah. Quran telah memberitahu kita. Dari mana batu itu asalnya? Ingat ya, ini apa? Allah beritahu kita. Baik. Yang ketiga, au yalbisakum syi'an. Atau azab itu berpunca daripada au atau yalbisakum. Allah campur adukkan kamu. Yalbisakum syi'an menjadi berpuak-puak. Syiah itu zaman daripada syiah. Syiah maknanya puak. Syiah maknanya puak-puak. Di sini syiah ini bukan merujuk kepada fahaman di Iran, bukan. Minta maaf, di negeri kita ini, mungkin di kampung kita, mungkin di kita banyak syiah. Syiah dalam arti kata, wah, golongan itu, golongan ini. Ada tak berpecah-pecah menjadi puak-puak? Ya, puak-puak itu namanya syiah bahasa Arabnya. Bu, jangan terlalu ini ya. Sebut syiah maknanya mesti fahaman di Iran. Bukan, bukan. Kadang satu masjid pun, kadang ketika musyawarah agung pun pemilihan IJK, ada berlaku syiah sana. Ada syiah A, syiah B. Wow, kebet sana. Dan itu bahaya. Syiah itu puak pecahan, kelompok sana, kelompok sini. Malangnya wayudhiqa ba'dakum ba'sa ba'din. Dan sebagian kamu menimpakan ba'sa ba'din. Menimpakan kesusahan, madarat, kezaliman kepada sebagian yang lain. Artinya antara satu syiah dengan syiah yang lain, satu puak dengan puak yang lain, satu kelompok dengan kelompok lain saling menyerang, saling menimpakan, saling bermusuh-musuhan lah. Saling bermusuh-musuhan. Undur kaifa nusariful ayati la'allahum yafqahun. Perhatikan oleh kamu bagaimana kami jelaskan, kami ulang-ulangi ayat kami supaya mereka faham. Jadi berdasarkan ayat ini, azab yang Allah ancam kepada kita ada berapa? 3. 1, azab dari atas. 2, azab dari bawah. 3, azab daripada perpecahan umat jadi macam-macam kelompok, macam-macam kumpulan dan saling serang menyerang. Mula-mula serang menyerang mungkin dari segi ucapan saja, sindir menyindir. Mungkin mula-mula sindir menyindir. Lama-lama sudah makin keras, hina menghina, jatuh menjatuhkan. Lebih keras lagi, sudah menggunakan angkat senjata sehingga berlaku perang saudara. Kan tengok di negeri lain kan ada peperang antara, tengok bangsanya sama, makanannya sama, budayanya sama, tapi boleh saling bunuh-membunuh. Inilah azab. Quran kata itu azab. Baik, daripada 3 itu mana yang dahsyat? Dari 3 jenis azab ini mana yang dahsyat? Yang dari langit ke, yang daripada bumi ke, atau yang... Baik, yang ketiga ini istilah kami dahulu masa belajar namanya perang saudara. Negara A berperang dengan negara B, itu dahsyat. Memang dahsyat. Zionis Israel mengamuk kepada orang Palestin, itu dahsyat. Tapi lain bangsa kan, lain negara kan. Ada lebih dahsyat perang saudara. Kalau berlaku sudah perang saudara jemaah sekalian, ialah sekurang-kurangnya Zionis Israel itu melihat mereka itu musuh karena itu bukan bangsa aku, agamanya lain, budayanya lain. Yang Islam pun begitu juga. Tapi coba kalau perang saudara,
agamanya sama-sama Islam. Makanan utamanya sama-sama nasi lemak. Bahasanya sama. Bahkan mungkin ya, adat resamnya juga sama. Ya. Tapi bila sudah berpecah dan masing-masing merasa dia paling benar, yang lain adalah salah, mesti dibunuh. Bila perang sudah, dan itu azabnya bukan rahmat ya. So itu hati-hati kalau sudah mulai ada tanda terpecah tu. Susah kita nak bahagia di dunia kalau masalah sudah ada tanda-tanda perpecahan. Sangat susah. Karena itu nih, ayat ini perlu dijelaskan nih ya, perlu di-highlightkan di mana-mana. Perlu dijadikan tajuk tazkirah di mana-mana. Khasnya zaman sekarang. Jangan tajuk tazkirah hanya bab bantuan, ingat ya, kalau nak tidur baca doa. Ya itu semua sudah tahulah. Ya, doa. Lepas itu ya, ndaklah besok ini 10 Muharram jadi puasa. Karena 10 Muharram puasa fadilatnya menghapuskan dosa 1 tahun. Ya saya ingat semua sudah tahu, itu tak perlu diulang-ulang lah. Semua sudah tahu kan. Yang ini nih, ini amalan keras nih. Seakan-akan Allah, kalau kamu ingin selamat, tenang di dunia, fi dunya hasanah, jangan langgar ayat ini. Kalau kamu sudah mulai berpecah-pecah, berpuak-puak, Syiah, dan masing-masing Syiah merasa benar sendiri, melihat yang lain adalah musuh dan saingannya, mesti dibinasakan. Berlaku perang saudara, dan itu sangat-sangat dahsyat. Paham ya? Jadi ayat ini Allah beritahu kita punca atau musibah ada 3 inilah. Dari atas, dari bawah, dan nih sesama. Itu dahsyat itu. Okeylah jemaah sekalian, kalau katalah dahulu mana di Myanmar, mana tu? Myanmar ya. Yang bantai Rohingya tu. Yang bantai Rohingya tu mana? Myanmar. Tapi bukan sama. Tak, Myanmar ya kan? Laos. Mana? Itu ialah Myanmar agamanya lain, penguasanya yang dibantai Muslim. Memang dahsyat, tapi bayangkan kalau sudah sesama Muslim. Di Afghanistan sampai sekarang belum reda ya mas sekalian. Yang satu duduk di sebelah sini, Syiah A di sini, Syiah B di belakang bukit. Masing-masing niat untuk membinasakan lawannya. Malam hari Syiah A tahajud, sembahyang hajat, mohon pada Allah agar Allah beri kemenangan. Pada masa Syiah B sebelah bukit pun sedang tahajud, menangis-nangis pada Allah. Macam mana ni? Ini semua Maha suci Allah daripada bingung. Nasib baik Allah ni tak bingung. Coba di sini tahajud, di sini tahajud, dan doa pada Allah agar diberi pertolongan, dapat mengalahkan orang dianggap musuh. Sama-sama Muslim. Inilah yang Allah sebut. 15 abad yang lebih kurang Allah sudah ceritakan. Kalau ayat sini tidak disebut sentiasa, tidak di-highlightkan sentiasa, ya orang Islam akhirnya hanya berkutat itu. Akhirnya cerita tentang boleh tak puasa Isnin itu niatnya 2 kali. Alah sampai bila lah. Bukan itu tak boleh, itu betul. Tapi kalau tidak, nanti akhirnya saya nak tanya ni sebab orang kata ini bacanya ni macam mana? Ini qa tu macam mana? Qa sebab ada orang kata qa, qa tu. Itu pun 1 minggu nak cari jawapan. Habis umur kita hanya betulkan qaf. Saya tak kata tajwid tak penting, tapi rasanya sampai bila kita belajar agama hanya macam itu. Sebetulnya tajuk itu, subjek itu sudah hatam semasa tadika. Takkan sudah masuk college masih belajar subjek tadika. Mesti ada peningkatan gitu loh Mas. Apalagi Quran 30 juzuk. Kan? Jadi ayat seperti ini bagi saya hari ini khasnya masuk hari di negeri kita sendiri sangat-sangat relevan untuk dijelaskan, diulang-ulang. Ingat bahaya ini. Ya okeylah kalau yang dari atas kita tak boleh tolak, tak boleh mengelak kan? Yang dari bawah macam mana nak mengelak kalau sudah berlaku gempa? Kalau bumi sudah, kalau gunung berapi sudah batuk, macam mana nak mengelak?
Tapi yang ketiga itu bahayanya dahsyat dan kita boleh mengelak. Tapi kadang orang tak kisah benda macam ni. Di masjid kadang-kadang dah Syiah macam-macam. Di masjid ada Syiah macam-macam. Di pertubuhan ini ada Syiah macam-macam. Di kampung ada Syiah macam-macam. Ya, ini bahaya, sangat bahaya. Apa dia? Bahaya. Itu wazan mubalaghah. Kalau biasa bahaya. Kalau super bahaya. Ada sabdu. Baik, Quran itu juga memberi contoh. Apa contoh azab daripada bawah? Kan? Daripada bawah. Surah Qasas ayat 81. Baik, saya tunjukkan ayat-ayatnya supaya jadi bahan renungan kita. Quran kata azab itu boleh boleh timpal padu dari bawah, mana daripada bumi lah. Bumi sebagai green planet yang menyeronokkan, rupa-rupanya juga berpotensi untuk menimbulkan huru-hara. Surah Al-Qasas ayat 81. Coba lihat. Kisah Qarun yang tadi saya sebutkan tadilah. Qarun karena derhaka pada Allah, luar biasalah jahatnya si Qarun ini. Pada zaman itu zaman ada 3 orang yang dikenal kejahatannya. Satu Fir'aun, jahat karena kuasa yang dimilikinya. 2 Qarun, jahat karena harta yang Allah berikan. 3 Haman, jahat karena kepintarannya, ilmunya. Haman ini orang cendekiawan ya mas kan, golongan intelektual. Nasihatnya didengar oleh siapapun termasuk Fir'aun. Penasehat utama Fir'aun itu Haman. Tapi Haman ini orang yang suka memutarbelitkan fakta. Yang benar dianggap salah, yang salah dibenarkan. Dan dia menjadi penasehat utama Fir'aun. Namanya Haman. Ini Qarun nih. Fa khasafna bihi wa bidarihil arda. Tengok gunakan khasafah. Karena ini azab datang di bawah. Lalu kami benamkan, kami balikkan bihi dengan nya Qarun, wa bidarihi, dan juga rumahnya, tempat tinggalnya, kampung halamannya. Allah benamkan mana? Al-ardo, bumi. Sebab bumi memang khasaf, yakhsifa. Sifat bumi memang boleh retak, boleh pecah, boleh menenggelamkan apa yang ada di permukaannya, boleh memindahkan dari tempat-tempat yang lain bila bumi itu menjadi macam air. Allahu Akbar. Fama kana lahu min fi'atin yansurunah min dunillah. Maka tiadalah bagi Qarun kumpulan yang dapat menolongnya daripada selain Allah. Wa makana minal muntasirin, dan tidaklah Qarun termasuk orang yang dapat pertolongan. Ini contoh azab yang Allah timpakan daripada bawah. Contohnya ya, ini contohnya. Sebab dalam ayat yang tadi sudah ada ya, Al-An'am 65 ada atas bawah, dari atas. Adapun yang dari atas, lihat Surah Hud ayat 82. Ini contoh azab yang datang dari atas. Hud 82. Kalau surah Al-Mulk, azab dari atas, ayat mana? Surah Mulk? Ayat 17. Ayat 17 surah Al-Mulk itu azab dari atas. Yursila alaikum hasiba. Lalu apa contohnya? Contohnya surah Hud ayat 82. Qaum Lut. Falamma jaa amruna ja'alna 'aliyaha safilaha
Maka tatkala telah datang perintah kami, arahan kami, kehendak kami, kata Allah, ja'alna, kami jadikan, 'aliyaha, bumi yang di atasnya, kerak bumi yang di atas, bagian atas, safilaha, menjadi di bawah. Jadi terbalik ya. Sehingga Qarun dan segala kekayaannya ditelan bumi hidup-hidup. Jadi Qarun istilahnya tak sempat mengucap. Ditelan bumi hidup, tak sempat mengucap. Allahu Akbar. Itu apa namanya? Apa tadi? Ini apa? Hud. Ini cerita siapa nih? Lut. Tak sempat mengucap. Macam mana bumi yang di atas jadi di bawah? Apa puncanya? Adakah gempa bumi? Bukan. Adakah karena ada tasyilut turbah, soil, apa namanya, fluctuation? Bukan. Tetapi wa amtorna 'alaiha hijaratan min sijjilim mandud, itu puncanya. Dan kami amtorna, apa tuh? Kami turunkan hujan. Mator itu hujan. Ya mas sekalian, dalam Al-Quran kalimah mator ini yang bermakna hujan, yakni digunakan pakai untuk berkonotasi negatif. Azab maknanya. Kalau hujan-hujan yang kita rasa hari-hari ini, air turun dari atas, bumi akhirnya menukan, itu Quran tak gunakan istilah mator. Quran gunakan anzala minas samai ma'an. Allah turunkan air dari langit. Itu bahasa kita hujan. Tapi kalau matorun dalam Quran, mator-mator yang terjemahnya hujan, itu bermakna hujan azab, bukan hujan air. Jadi konotasinya negatif. Paham ya? Kami turunkan hujan ke atas mereka, kampung itu, kaum Nabi Lut, Sodom namanya, dan Gomorrah, hijarah. Apa tu? Batu-batu, bukan ais batu, batu betul. Dan batu itu pula min sijil. Apa tu? Apa sijil? Yang pijar panas, yang apa tu? Ya terbakarlah. Mandud, bertubi-tubi, berterusan, tak renti-renti, hantam. Oh itulah. Terus menerus. Dahlah panas, terus menerus, bertubi-tubi, batu yang sangat keras. Dari mana datangnya? Ada yang memahami sijil itu mana? Registered. Sijil. Tahu sijil? Sijil. Terjemahan harfiah sijil itu registered. Jadi batu itu sebenarnya sudah ada nama dia. Nak ditipu siapa? Jadi tak ada batu yang Allah timpakan itu tersesat menghantam apa namanya pokok ke. Ibaratnya sudah ada nama. Batu ini nanti akan menimpa siapa? Oh fulan, pung fulan. Jadi macam peluru berpandu. Sama dengan yang betul, sama dengan kisah Abraha. Kan? Lalu Allah turunkan tayran ababil tarmihim bihijaratim min sijil. Makna pertama yang umum difahami yakni batu itu sangat panas. Betul. Dari segi harfiahnya sijil itu berdaftar. Jadi sudah ada namanya. Batu ini kepada siapa? Batu ini pada siapa? Sudah, tak akan ada yang tersesat lah. Maknanya semua batu itu pasti menimpa objeknya. Jadi ya tentulah pasal yang melepaskan batu itu terlatih. Kalau bahasa sekarang dalam dunia ketenteraan dipanggil apa ya? Ini penembak tepat tuh, sharp shooter. Maknanya satu peluru satu nyawa, satu peluru satu nyawa. Kalau yang lebih pandai, satu peluru 3 nyawa. Karena peluru itu kena orang, lalu itu lari lagi, itu langsung tak dahsyat macam mana. Nah ini contoh azab dari atas.
Roh di atas. Apa maksud daripada kami turunkan azab berupa batu yang sijil dan mandud? Di dalam kata Ibnu Abbas dalam tafsirnya, Ibnu Abbas dalam tafsirnya menyatakan kama arsala ala qaumi Lut, sebagaimana Allah telah mengirimkan azab ke atas kaum Lut dalam firman-Nya inna arsalna alaihim hasiba, sesungguhnya kami mengutuskan mengirimkan azab hasiba ke atas Lut. Al-hasib, hasiba yang kita pelajari ini, kata Ibnu Abbas, rihun fiha hijaratun wa hasba. Tadi saya sampaikan, angin puting beliung yang berisikan, yang membawa muatan batu-batu yang panas. Ka'annaha taqla'ul hasba li syiddatiha. Disebut hasba yakni kerana batu tadi sangat laju, sangat pantas, sangat keras dan panas. Sahabun fiha hijarah, sahabun fiha hijarah. Dan itu jamaah sekalian yang pernah berlaku pada masa itu. Pada masa itu, bagaimana ia mungkin? Ya, sekadar maklumat, paling tidak setakat hari ini, ya sekarang banyak pakar-pakar arkeologi, pakar geologi, pakar geokimia, pakar geomorfologi, pakar mineral, pakar apa lagi? Paleobotanical, pernah bergabung tenaga membuat kajian di Laut Mati. Ya, di Laut Mati. Belum lama, baru tahun lepas, tahun 2021. Ya, belum lama. Dan hasil kajiannya, dan termasuklah itu doktor-doktor yang berkaitan dengan dampak kosmik ataupun cosmic impact, dalam bahasa Arab dipanggil at-ta'thirul kauni. Kemungkinan besar kaum Nabi Lut dibenamkan di perut bumi karena dihantam oleh batu-batu yang sangat dahsyat dari atas. Itu mereka terbenam, ya. Lain kalau Qarun terbenam tak dihantam batu. Bumi itu membuka mulutnya lalu ditelan bulat-bulat. Itu Qarun. Ini tidak. Ini terbenam ke dalam tanah karena dihantam oleh batu-batu yang sangat besar, sangat laju, panas, keras. Bagaimana mungkin batu daripada mana? Menurut kajian, karena mereka menemukan bekas atau kesan sampel batu yang ada di situ, dan batu itu bukan berasal daripada bumi. Keseluruhan ringkasnya begini, ya. Yakni setelah dibuat kajian agak panjang lebar, jadi waktu itu ada satu meteor ya namanya, meteoroid, ya, yang sangat besar turun daripada luar angkasanya, menghantam bumi, menuju ke bumi. Sebelum sampai bumi, kita tahu mana-mana benda langit ketika memasuki atmosfera bumi, bergesekan ke sini, dia akan panas. Sehingga kalau kita lihat malam hari, seakan macam ada menyala-nyala, kan? Menyala itu karena lajunya pergerakan tadi bersentuhan dengan atmosfer bumi. Dan batu ini sebelum sampai ke bumi sempat pecah. Serpian pecahannya itulah yang panas, keras, menghantam negeri Sodom. Jadi mereka itu sebetulnya siksa kaum Nabi Lut ini bukan ditelan di bumi, tapi dihantam oleh batu-batu besar itu. Dan dengan hantaman batu yang berbagai macam saiznya, mereka ya ibarat orang lah terhempak pokok, kan mesti masuk ke, dan itu sangat dahsyat. Artinya sebelum mereka dibenamkan di bumi sudah tersiksa karena hantaman itu. Itu kajian saintifik yang kira terbaru lah. Walau mungkin suatu hari nanti akan diketemukan yang lebih ini. Dan Masya Allah, letupan yang sangat besar ini diperkirakan menurut hasil kajian para ahli ini
yakni 1000 kali lebih dahsyat daripada bom atom yang dijatuhkan oleh Amerika Syarikat di Hiroshima dan Nagasaki. 1000 kali. Dahsyatnya letupan meteor sebelum menghantam itu lebih dahsyat 1000 kali ganda daripada bom atom yang Amerika Syarikat jatuhkan di Hiroshima dan Nagasaki. Itu pun meranapkan. Kalau 1000 kali macam mana? Jadi sebetulnya benda itu sangat mungkin, menurut saya sangat mungkin bumi ini dihantam oleh benda langit gitulah. Sebab kalau hujan batu, bagaimana batu? Atmosfer bumi tidak mengandungi batu. Atmosfer bumi tidak mengandungi batu. Dia hanya mengandungi air. Air itu pun dikirim daripada bawah naik atas, turun balik. So batu itu mesti daripada luar bumi. Dan memang antara kita Jupiter itu ada satu dipanggil terdiri pada ribuan meteor dengan berbagai saiz yang kemungkinan untuk dapat menghantam bumi itu sangat besar. Dan ini pernah terbukti pada zaman Nabi Lut. Suatu hari bila dah kiamat, bumi akan menjadi sasaran utama daripada batu besar ini. Punca daripada satu tempat yang disebut Oort Cloud. Oort Cloud. Cloud itu awan, Oort itu nama penemunya. Karena yang menemukan itu yakni orang Belanda, namanya Oort, jadi awan cloud. Itu isinya batu yang sangat besar punya saiz, dan bumi rupanya pergerakannya setiap satu abad semakin mendekati kepada itu. Sehingga suatu saat pasti bumi akan keluar daripada orbitnya, dan bila keluar daripada orbit, ya itu yang dituju oleh bumi. Bumi akan dihantam bertubi-tubi oleh batu yang berasal dari Oort Cloud. Itu dah kiamat lah tu. Itu sudah idza zulzilatil ardu. Maknanya ya insyaallah masih lama lah. Ya sempat raya lah insyaallah, sempat raya. Jadi tak payah khawatir. Insyaallah sempat raya. Terus terang jamaah sekalian, karena dulu semasa belajar tafsir saya tajuk yang paling saya minati yakni ayat-ayat kauniyah. Jadi bila persoalan itu jangan ayat-ayat kauniyah, ayat astronomi, ayat geologi, memang tak pernah miss. Tapi kalau tafsir ayat yang lain biasanya punting. Ya, terus terang saya mengaku. Kalau ayat-ayat kata ayat-ayat hukum hakam, itu biasa saya punting. Karena saya fikir yang disampaikan itu boleh dibaca sendiri. Kan salah akan kata menurut pendapat ini begini macam. Pendapat ini menurut ini dalam kitab ini, kan kita boleh rujuk. Itu lebih mudah. Belajar ayat hukum mudah. Tapi ini yang bisa saintifik yang dan sangat menarik. Menarik karena macam mana Quran yang sudah 1500 tahun boleh bercerita tentang maklumat-maklumat yang kebenarannya baru coba difahami hari ini. Itu luar biasa. Pasti ini bukan karangan Nabi Muhammad. Pasti ini firman Allah yang mencipta alam. Jadi akhirnya kita semakin cinta Al-Quran. Cinta Al-Quran. Begitu caranya. Mudah-mudahan dua ayat yang jadi peringatan keras daripada Allah, dari peringatan kepada kita. Kalau kita ingin terus bumi ini menjadi seperti mana Al-Mulk ayat 15, ya kita kena patuhlah, taatlah, rajin-rajinlah beribadah, jangan cakap bohong, jujur. Karena begitulah, jangan menipu. InsyaAllah kita akan terus duduk di atas bumi. Ayat 15. Tapi kalau kita sudah Allahu Akbar bermaharajalela, nanti bumi akan bertukar. Jadi ayat 16. Takut sungguh ya Mas, menakutkan sungguh. Dan itu pasti sebab yang berfirman itu Allah. Ya, itu Allah sendiri yang mencipta bumi dan menguasainya. Jadi mudah-mudahanlah benar-benar jadi peringatan bagi kita. Kalau dalam bahasa tafsir ayat 15 itu wa'dun, sementara ayat 16 dan 17 namanya wa'idun. Wa'dun dan wa'id. Jadi itu istilah tafsirnya lah. Mudah-mudahan diberkati, lebih kurang mohon dimaafkan. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Innal insana fi khusr illa alladziina aamanu wa shalihat wa tawassaw bil haqq
wa tawassaw bis sabr. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.